пултӑр. Эрне вӗҫленнӗпе пӗрех, эппин, иртнӗ кунсене пӗтӗмлетме вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑн малтанах пурне те сывлӑх сунатӑп. Раштав уйӑхне кӗнӗ-кӗменех сивӗсем пуҫланчӗҫ. Ҫутҫанталӑк йӗркипе ҫапла пулмалла та. Хӑшӗ-пӗри шартлама сивӗре кӑшӑллӑ вирус пӗтет тесе те кӗтрӗ хӗл кунӗсене. Шел пулин те, ку амак унашкал айван мар, теҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. 70 градус сивӗ кӑна тӗппипех пӗтерме пултарать-мӗн ӑна. Эппин, сивӗ ҫанталӑкра шӑнса пӑсӑласран кӑна мар, кӑшӑллӑ вирус ҫаклатасран та упранмалла. Усал чиртен сыхланмалли тепӗр меслет – кӗлеткене сыхлӑх эмелӗпе ҫирӗплетни. Чӑваш Ене ҫак кунсенче 1000 ытла доза вакцина ҫитмелле. Сыхлӑх эмелӗ ямалли ятарлӑ пунктсем йӗркеленӗ, кирлӗ хатӗрсем туяннӑ ӗнтӗ. Чи малтан медицина ӗҫченӗсене прививка тӑвӗҫ. Ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен вара кашниех унта ҫырӑнма пултарать. Ҫакна та палӑртмалла, вакцинацие ҫынсем харпӑр хӑй ирӗкӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва эрнекун Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран упрассипе тимлекен штаб ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова хыпарлать. Кӑшӑллӑ вирус парӑнасшӑн мар. Хальлӗхе 13 пине яхӑн ҫын ҫак мура ҫаклатнӑ. Йывӑр чирлекенсем валли республикӑри сыватмӑшсенче вырӑнсем ҫитеҫҫӗ. Чире ура ҫинче парӑнтаракансем килтех сипленеҫҫӗ. Республикӑна 31 миллион ытла тенкӗлӗх эмел ҫитнӗ. Хальлӗхе 3 пин ытла рецепт ҫырнӑ, кӑшӑллӑ вируспа чирлекен 1800 ытла пациента тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе транспорт уйӑрса панӑран халӗ тухтӑрсем ытларах ҫын патне ҫитме пултараҫҫӗ. Паян килте сипленекенсем патне 92 транспортпа тухтӑрсем ҫула тухаҫҫӗ. Малтан усал чир аслӑ ӑрурисене ҫеҫ улӑхатчӗ пулсан, халӗ ҫул ҫитмен ачасене те ковид-19 диагноз лартаҫҫӗ. Ҫак кӑтарту 952-пе танлашать. Ку эрнере малтанхипе танлаштарсан вӗренекенсене кӑшӑллӑ вирус ик хут сахалтарах ернӗ. Ҫавна май ку таранччен дистанци мелӗпе пӗлӳ илнӗ Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 9, 10, 11-мӗш классенче вӗренекенсем ҫитес тунтикунран шкула ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ҫакӑ аслӑ тата вӑтам пӗлӳ илекен студентсене пырса тивмест. Вӗсем тата тепӗр эрне онлайн мелпе вӗренӗҫ. Хушма пӗлӳ паракан ҫуртсем те хӑйсен алӑкӗсене халех уҫмаҫҫӗ-ха. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Иртнӗ уйӑхра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ палӑрмаллах хушӑннӑ. Ҫавна май халӑх хушшинче пӑшӑрхану та ӳснӗ. Больницӑра черет вӑрӑм пулнӑран тухтӑр патне лекеймесрен, стационарта вырӑн ҫитмесрен, аптекӑсенче вара эмел тупса илеймесрен шикленеҫҫӗ ҫынсем. Ҫак пӑшӑрханӑва медицина ӗҫченӗсем сирме хатӗр. Коронавирус сарӑлни мӗн пур тытӑма ҫӗнӗ йӗркене хӑнӑхтарчӗ, анчах чи малтанах вӑл больницӑсен ӗҫне витӗм кӳчӗ. Паян вӗсем ҫӗнӗ чире сиплемелли майсене пӗлсе ҫитнӗ, ӗҫ йӗркине те ҫирӗплетме ӗлкӗрнӗ. Шупашкарти клиника центрӗнче акӑ поликлиникӑна ҫурмалла пайланӑ. Инфекци чирӗпе тата ӳт температури хӑпарнипе килекенсем пӗр алӑкран, ытти чирпе е медосмотра килекенсем урӑх алӑкран кӗреҫҫӗ. Шалта та вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнмаҫҫӗ. Чи малтанах йывӑр пулчӗ ӗнтӗ пире. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эпир уже ӗҫлеме вӗренсе ҫитрӗмӗр. Халь пире питӗ ҫӑмӑл. Тӗрлӗ министерствӑран килнӗ приказсемпе ӗҫлетпӗр. Коронавирусран, коронавирусра килекен пациентсем пирӗн вӑхӑтра пулӑшу, медицина пулӑшу илеҫҫӗ. Халь юлашки приказ хыҫҫӑн пирӗн вӗсем тӳлевсӗр лекарствӑсемпе усӑ кураҫҫӗ та сипленеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата больницӑна килмесӗрех, пирӗн волонтерсем пур, медсестрасем пур, килсерен веҫ валеҫсе ҫӳретпӗр. Хальлӗхе 104 ҫын патне эмел ҫитернӗ ӗнтӗ. Тӳлевсӗр параканнисен хушшинче вируспа кӗрешекеннисем те, антибиотиксем те, юна шӗветекеннисем те, гормонлисем те пур. Анчах хӑшне тата мӗн чухлӗ ӗҫмеллине тухтӑр ҫеҫ палӑртма пултарать. Пирӗн стационарта 180 койко-место. Амбулаторное лечение принимать тӑвакан пациентсем ҫак вӑхӑтра пирӗн 108 ҫын. Вӗсене пӗр рецептсем ҫырса лекарствӑсене киле веҫех ӗҫсе панӑ. Вӗсен тӳлевсӗр майпа сипленеҫҫӗ килте. Кашни кун вӗсене врачсем пӑхаҫҫӗ. Врач каймасан телефонпа звонить туса кашни кун ыйтса пӗлетпӗр вӗсен сывлӑхӗ пирки. Коронавирус сарӑлма пуҫласанах ҫынсем кӗрпе тата ытти апат-ҫимӗҫ илсе хума васканӑ. Чирӗн иккӗмӗш тапхӑрӗнче эмел туянса хуракансем йышланнӑ. Оксана Рындина психолог каланӑ тӑрӑх, ку та, вӑл та шуйхану палли. Ку вара пандеми вӑхӑтӗнче сиенлӗ пулӑм. Ытлашши пӑлханни организма вӑйсӑрлатать, иммунитет ӗҫлеме чарӑнать. Кун пек чухне психологсем шухӑшпа хальхи лару-тӑрӑва таврӑнма сӗнеҫҫӗ. Мелӗ вара тӗрлӗрен. Пӗрисене кил-ҫурта тирпейлени пулӑшать, теприсене тӑраниччен ҫывӑрни е ҫывӑх ҫынсемпе калаҫни. Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленме. Ҫӳреме пуҫлани те усса кайӗ. Чӑнласах чирлесе ӳксен мӗн тӑвассине палӑртни те лӑпланма пулӑшӗ. Калӑпӑр, ал айӗнче регистратура номерӗ пулмалла, документсене пӗлекен вырӑна пуҫтарса хумалла. Стационара каяс пулсан мӗн илсе каяссине палӑртмалла. Кун хыҫҫӑн та чир ертесрен упранса лӑпкӑ пурӑнма май килмесен шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравлама пулать. Сӑмах май, медицина психологӗсем вӑтамран талӑкне 50 шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Иртнӗ талӑксенче вӑтамран 100 ытла ҫынра кӑшӑллӑ вирус тупса палӑртнӑ терӗмӗр. Эппин тухтӑрсен ӗҫ хушӑнсах пырать. Ҫак йывӑр вӑхӑтра шурхалатлисене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнче кӑна мар, усламҫӑсемпе ыркӑмӑлӑх юхӑмӗсем те пӑрӑнса юлмаҫҫӗ. Тавах сире, тӑван тухтӑрсем. Республикӑра ҫакнашкал акци те пулӗ. Ӑна Чӑваш аталанӑвӗн пӗрле фончӗ йӗркелет. Чи хӑрушӑ вырӑнта хӗрлӗ лапамра ӗҫлекенсене уйрӑммӑн хавхалантарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пӗрле фонд 200 ытла тухтӑрпа сестрана парнесемпе савӑнтарнӑ та ӗнтӗ. Республикӑри кашни районпа хулара шурхалатлисене халалланӑ арт-объектсем те вырнаҫтарӗҫ. Урамри кӳлепесем чӗре евӗрлӗ пулӗҫ. Унта кашниех тав ҫырӑвӗ хӑварма пултарӗ. Фонд пӗрле хӑй енчен тӗрлӗ предприятисем пулӑшнине пӗрле пуҫтарса укҫа-тенкӗпе те тивӗҫтерсе пыма хатӗррине. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени питӗ паллӑ самант. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑлипе пысӑк ӗҫсене пурте пӗрле пухӑнса тӑвасси, ниме енӗпе тӑвасси вӑл яланах пулнӑ. Паллах, ҫакӑн пек йӗркеленӗ май пысӑк ӗҫсене, йывӑр ӗҫсене ҫӑмӑллӑн туса пыма пулать. Хӗрлӗ лапамри тухтӑрсене шалу ҫумне хушма укҫа пама та йышӑннӑ. Ҫак тӗллевпе Раҫҫей правительствин резерв фондӗнчен 116 миллион тенкӗ килмелле Чӑваш Ене. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем те тухтӑрсене тав акцие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Алена Аршинова Шупашкарти ача-пӑча сыватмӑшӗнче пулчӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта тухтӑрсене йывӑр лекет. Кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр усал мур ҫаклатнисене сиплеҫҫӗ вӗсем. Эмелпе те, сӑмахпа та. Единая Россия партин республикӑри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова шур халатлисене пархатарлӑ ӗҫшӗн тав туса сыватмӑша парнесемпе ҫитрӗ. Вы же как раз и являетесь той энергостанцией, и вы делитесь своей энергией с людьми. То есть вы вселяете силу, уверенность в завтрашнем дне, что все наладится, здоровье вернется. Медицина ӗҫченӗсем валли кофе, чей, печени хатӗрленӗ. Ҫак парнене Шупашкарти ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен пур тухтӑр та тивӗҫет. Ку питӗ паха ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек йывӑр вӑхӑтсенче пирӗн патшалӑх, пирӗн депутатсем ачасем пирки пӑшӑрханаҫҫӗ, мӗнле ача-пӑча тухтӑрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑ, конечно, питӗ кӑмӑла каять пире. Ку питӗ пысӑк чыс. Паллах, ковид-19 диагноз лартнӑ стационарта сипленекен ачасем пирки те манман. Альбом, сӑрӑ, пластилин, кӑранташ тата ӑна вӗҫлетмелле. Ҫул ҫитменнисене ҫапла парне хатӗрленӗ. Хальлӗхе 8 ача сывлӑха сиплеҫҫӗ ҫак ҫӗнӗ ковид чиртен. Эрнере 260 ача эпир обследовать тӑватпӑр. Контактнисене хальлӗхе ӗҫлет 4 мобильный тепринче ковид-бригада. Унта кашни бригадӑра 2 медсестра и пӗр ача-пӑча тухтӑрӗ. Кашни кун куллен ҫӳреҫҫӗ адрессем тӑрӑх, тӗрӗслеҫҫӗ сывлӑха, валеҫеҫҫӗ эмелсем, мӗн кирлине ҫак ачасемпе тӑваҫҫӗ. Волонтерсем йӗркеленӗ тухтӑрсене тав акцие хутшӑнса ҫывӑх вӑхӑтра влаҫра тӑрӑшакансем, депутатсем ытти сыватмӑша та ҫитӗҫ. Сивӗ кунсем ҫитнӗ май ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтересси малти вырӑнта. Республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ ҫак ыйтӑва. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр планпа килӗшӳллӗн пуҫланнӑ. Республикӑри нумай хваттерлӗ кашни ҫурта тата кашни социаллӑ объекта ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Анчах та кунта та ҫитменлӗхсемсӗр мар. 10 муниципалитет ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен паспортсене йӗркелемен. Палӑртрӗ строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. Ҫитес вӑхӑтра Ростехнадзор палӑртнӑ объектсенче тӗрӗслев ирттерӗ. Республикипе пӗтӗмӗшле 975 котельнӑй ӗҫлет. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 1000 яхӑн ҫухрӑмпа танлашать. Вӗсенчен ҫуррине юсамалла. Кӑҫал 23 ҫухрӑм ӑшӑ пӑрӑхне улӑштарма май килнӗ. Хунарсем ҫук, тротуарсем йӗркелемен, сӗм тӗттӗмре утса ҫӳреме тивет. Сӑмах Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ҫул тӑваткалӗ пирки пырать. Шуршӑл ҫаврӑнӑҫӗ патӗнче виҫӗ чарӑну вырӑнӗ. Унта каҫӑсем пур-ха, анчах та пӗр чарӑнуран теприн патне ҫитме чӗр тамӑк витӗр тухма тивет. Ҫапла пӗлтерчӗҫ пирӗн пата шӑнкӑравлакансем. Сӗнтӗрвӑррисен хуйхи-суйхине тӗпчеме Алексей Зотиков корреспондент ҫула тухрӗ. Ӗҫ кунӗ вӗҫленсен каҫалапа таврӑнатпӑр киле обычно. Вара каҫ каҫ пулсан ҫакӑнта ҫак ҫулпа ҫӳреме хӑрушӑ. Остановкӑсенче тӑма ҫакӑнта. Ҫутӑ ҫукки пире питӗ пӑшӑрхантарать. Эрнере пӗр эпир ҫак ҫулпала усӑ куратпӑр. Кунта хӑвӑрах куратӑр, ну мӗнле движени вӑйлӑ, машинсем нумай ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем эрнере пӗрре кӑна ҫӳреҫҫӗ пулсан, теприсем кашни кунах темиҫе хутчен усӑ кураҫҫӗ ҫак ҫулпа. Эпӗ ҫакӑ ҫулпала 17 ҫул ҫӳретӗп. Ҫак чарӑнура автобус ҫинчен анса юлса тепӗр будка патне каяс патёп. Ман тепӗр будкӑна патне Октябрьски Октябрьскине каймалла пулать. Ҫав будка патӗнче эпӗ питӗ тӗттӗм. Тепӗр чухне пӗчченех тӑратӑп. Ҫутӑ ҫуккӑ. Вӑл чарӑну патне ҫитме кӗркунне пеле ҫуркунне питӗ пылчӑк. Ҫакӑн пек установкӑсенче каҫмалли вырӑнсенче ҫутӑ кирлӗ. Ҫутти ҫукки питӗ. Халӗ кӑштах юр ҫути пур, полнолуние те пур-ха ӗнтӗ, уй ҫути те пур. А кӗркунне йӗпе-сапара ним те курӑнмасть. Ҫутӑ ҫук пирки кунта ҫынсем тӑнӑ чухне те автобуссем те иртсе каяҫҫӗ, курӑнман пирки нимӗн те. Ҫынсем вара питӗ ҫав таранччен кулянса юлаҫҫӗ. Алӑ тӑратсассӑн та автобус ҫине ӑҫта каякан автобус тесе ҫырни нимӗн те курӑнмасть. Кашни кун ҫӳрекен ҫынсем валли, паллах, асӑннӑ чӑрмавсем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫулла вӗсем куҫа курӑнмаҫҫӗ пулсан, хура кӗркунне, хӗлле, ҫуркунне ҫивӗч ыйту каллех ҫиеле тухать. Ку кӑна та мар. Ҫул хӗресленнӗ вырӑнта час-часах инкек-синкек пулать. Нумаях та пулмасть чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шуршӑл ҫаврӑнӑҫӗнчен инҫех мар каҫӑ ҫинчех ҫуран ҫынна ҫапса кайнӑ. Йӗркене пӑсакан медицина пулӑшӑвӗ пама чарӑнман, малалла вӗҫтернӗ. Ҫапса каяканни вырӑнтах вилнӗ. Вӑл Пуснаркасси ялӗнчен пулнӑ. Айӑплине Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 50 ҫулхи арҫынна тепӗр эрнерен кӑна тупнӑ. Шуршӑл ҫаврӑнӑҫӗнче хунарсем кирлине Чӑваш Ен транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинче те палӑртаҫҫӗ. Паянхи кун ҫак ҫул участокӗ ҫинче потребность пур темелле ҫутӑ лартасси. Лаша Валдмар Посад автомобиль ҫине илес пулсассӑн тенкӗ ҫулӗ ял тулашӗнчен иртсе каять темелле. Малашлӑх планне илес пулсассӑн 2021-мӗш, 23-мӗш ҫулсенче Чӑваш Республикинчи регионти тата муниципалитетсем хушшинчи пӗтӗмӗшле усӑ курмалли автомобиль ҫулӗсем ҫинче ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне ӳстермелли условисем тивӗҫтерме план тунӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра проект хатӗрлесе ҫутӑлатма малашлӑхри плана кӗртме хушу панӑ. Хальлӗхе вара ку ҫулпа ҫӳрекенсен мӗн пуррипе ҫырлахма тивет. Ҫынсен ҫутӑ каялла тавӑракан хатӗрсемпе усӑ курмалла. Вӗсем ҫивӗч ыйтӑва татса параймаҫҫӗ пулсан та хӑрушсӑрлӑх шайне кӑшт та пулин ӳстерӗҫ. Тӑван ялта ҫӗнӗ шкул. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ хута каяссине чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Тахҫанах палӑртнӑ ӗҫсем пуҫланчӗҫ пулин те чӑрмавсемсӗр мар иккен. Проект тӑрӑх ҫӗнӗ шкул икӗ хутлӑ пулмалла. Унта 108 ача ӑс пухӗ. Пӗрремӗш хутра кӗҫӗннисен класӗсем, медицина пӳлӗмӗ, спорт залӗ, апат-ҫимӗҫ блокӗ, технологи кабинечӗ вырнаҫмалла. Иккӗмӗш хутра вулавӑш, музей тата ытти вӗренӳ пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Кашмаш ачисем пӗрремӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш таранах тӑван ялта вӗренӗҫ. Проект тӗрӗслев тухнӑ тапхӑртах ыйтусем чылай пулнӑ иккен. Сӑмахран, ун чухне ҫӗр пахалӑхӗ пирки нимӗнле иккӗленӳ те пулман. Халӗ вара сӑвай ҫапнӑ чух пушӑ вырӑнсем нумай тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене, паллах, ҫӗрпе тултармалла. Ку чӑрмавсем проекта улшӑнусем кӗртме хистеҫҫӗ. Проектра пӑхса хӑварнӑ сӑвайсем ҫителӗксӗр пулнипе вӗсене хушма тивнӗ, пӗлтерет подрядчик. Ҫакӑ та ӗҫе вӑраха янӑ. Шкула ҫитес ҫулӑн ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче хута ямалла. Хальлӗхе ӑна ҫӗклесси палӑрнӑ йӗркерен юлса пырать-ха. Социаллӑ объектсем ҫӗклесси, нумай хваттерлӗ ҫуртсем тӑвасси, кил-ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗртесси. Ҫак ыйтусене Олег Николаев строительство тытӑмӗнче тимлекен ертӳҫӗсемпе ирттернӗ ларура шӗкӗлчерӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртсем хӑпартни ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма пулӑшать. Паянхи кун республикӑра 86 нумай хваттерлӗ ҫурт тӑваҫҫӗ. Хута ямалли пӗтӗмӗшле лаптӑк 797 пин тӑваткал метрпа танлашать. Строительсен 45 пӗрлешӗвӗ тӑрӑшать ҫурт тӑвассипе. Вӗсенчен 12-шӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ. Палӑртрӗ ларура строительство, архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартнӑ май тӗрлӗ кӑлтӑк сиксе тухнӑ. Малашне строительствӑпа тата юсавпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене пӗрлехи заказчик. служби йӗркелесе пырӗ. Ку вӑл строительство ӗҫӗсене пысӑк пахалӑхпа йӗркелеме май памалла. Кашни ведомство хӑй ҫине илнӗ яваплӑха тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла тата пӗр-пӗр объектпа ӗҫлеме пуҫличчен ытти программӑсене те шута илни ӗҫ тухӑҫлӑхне, пахалӑхне ӳстерме май парӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. 2019-мӗш ҫултанпа ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ. Банкри эскроу-счет нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗклеме тӳпе хывакансен укҫи кунта упранать. Строительсем ҫак кӗмӗле хваттере туса пӗтерсен ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Унччен вара вӗсен ҫурта хӑйсен нухрачӗпе е банкран кивҫен илсе хӑпартмалла. Ҫакна май пая кӗрсе хваттер туянакансем ултав серепине ҫакланмӗҫ. Анчах та ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫак меслет ӗҫре йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратнине палӑртаҫҫӗ. Чылай чухне ӗҫе пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ҫак сӑлтава пулах застройщиксен шучӗ чакать, палӑртрӗ строительство министрӗ. Ҫапах та ҫулталӑк пуҫланнӑранпа эскроу-счет мелӗпе усӑ курса 20 нумай хваттерлӗ ҫурт хута янӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсасси, пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫарасси, социаллӑ хваттерпе тивӗҫтересси. Ҫак енсене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Эрнекун Чӑваш Ен экономикин Аслӑ Канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта социаллӑ тытӑмӑн 2025-мӗш ҫулчченхи аталанӑвӗн комплекслӑ программи районсенче мӗнлерех пурнӑҫланса пынине сӳтсе яврӗҫ. Комплекслӑ аталану программинче кашни муниципалитета тимлӗх уйӑрнӑ. Канаш районӗнче инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ 68 проект, коммерци шайӗнче 11 проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Инфратытӑма аталантарма 2 миллиард та 700 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулӗ. Асӑннӑ проектсем вӗрентӳ, ҫурт-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫул-йӗр, сывлӑх сыхлав тата ытти тытӑма пырса тивӗҫ. Канаш тӑрӑхӗнче калӑпӑшлӑ промышленность предприятийӗсем ҫукки муниципалитет аталанӑвне ура хурать. Унсӑр пуҫне урӑх регионсене ӗҫлеме каякансен шучӗ те юлашки вӑхӑтра самай ӳсет, палӑртрӗ ларура Канаш районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов. Унсӑр пуҫне ҫул-йӗр тытӑмӗнче те ҫитменлӗхсем пур. Ҫулсен 70 проценчӗн пахалӑхӗ тивӗҫтермест. Коммерци проекчӗсене аталантарас тӗллевпе района инвесторсене явӑҫтармалла. Канаш тӑрӑхӗнче ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ пур. Вӑл паха тӑм. Ҫак тӑма кирпӗч завочӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫак шухӑшпа чылай завод патне тухнӑ. Ҫавӑн пекех туризма аталантарма та кунта майсем пур. Тӗслӗхрен, Мӑкӑр ял тӑрӑхӗнчи кӗпер туристсене кулленех илӗртет. Кунта спортпа туризм комплексне аталантарас тӗллевлӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаша ҫитсе унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Хулара ҫитес ҫулсенче пурнӑҫлама палӑртнӑ инвестици проекчӗсене тишкерчӗ. Канаш республикӑри монохуласен йышне кӗнӗ. Унсӑр пуҫне хӑвӑрт аталанакан территори шутланать вӑл. Ҫӗнӗ производствӑсем уҫма кунта индустри паркне хута янӑ. Аурит СВ чи малтан ӗҫлеме пуҫлакансенчен пӗри. Шыв тасатмалли хутӑшсем 2016 ҫулта тума пуҫланӑ вӗсем. Производствӑна хута яма 1 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. 40 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Коагулянтсене паян хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енне те сутаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра предприяти тепӗр инвестици проекчӗ хута яма палӑртать. Кунта гранулӑллӑ коагулянтсем кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 550 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ. Ун чухне кунта ӗҫлекенсен йышӗ икӗ хут ӳсӗ. Кӑҫал ӗҫлеме пуҫланӑ «Аркто» компани те хӑйне промышленноҫ паркӗнче хӑтлӑ туять. Лавккасем валли сивӗтекен шкапсем тӑвакан предприяти ҫӗртме уйӑхӗнче ӗҫлесе кайнӑ. Суту-илӳ ӗҫне пандеми витӗм кӳнӗ пулин те компани ертӳҫисем кӑтартусемпе кӑмӑллӑ. Энергие перекетлекен, юлашки технологисене шута илсе тӑвакан шкапсене ҫӗршыв шайӗнчи лавкка сечӗсем те ырланӑ. Холодильниксене хамӑр ҫӗршыври регионсенче сутаҫҫӗ, Киргизипе Казахстана та ӑсатаҫҫӗ. Халӗ кунта сивӗтмелли шкапсен 40 тӗсне кӑлараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтри ҫӗнӗлӗх – кӗленче алӑклисем. Производство валли мӗнпур оборудовани пур, 56 ҫын вӑй хурать кунта. Анчах предприятие аталантарма пултаракан ҫынсене кунта хапӑл пулнине пӗлтереҫҫӗ. Промышленноҫ паркӗнче резидентсене татах та йышӑнма хатӗр. Вӗсене мӗнпур инфратытӑмпа тивӗҫтереҫҫӗ, газ, ҫутӑ тата ҫул пур. Унсӑр пуҫне вӗсене аталанса вӑй иличчен налук ҫӑмӑллӑхӗсем параҫҫӗ. Республикӑн ҫитес ҫулхи бюджетне палӑртас ӗҫ малалла пырать. Унӑн проектне Патшалӑх Канашӗн иртнӗ сессийӗнче пӑхса тухнӑччӗ. Унтанпа укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ тӗп документа ҫӗнӗлӗхсем кӗртес тӗлӗшпе сӗнӳ-канаш чылай пулнӑ. Республикӑн 2021 ҫулхи хысни ытти чухнехи пекех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Депутатсем те, тӗрлӗ шайри ертӳлӗх те бюджета калӑпланӑ чухне ҫакна тӗпе хурать. Ӑна сӳтсе явнӑ чухне вара улшӑнусем кӗртес текенсем яланах пулаҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗнчи ларура Пӗрлехи Раҫҫей парти сӗнекен ҫӗнӗлӗхсене пӑхса тухрӗҫ. Тӗпрен илсен вӗсем вӗрентӳ тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти тытӑмсене хушма укҫа уйӑрассипе ҫыхӑннӑ. Тӗлпулура республика правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗсем финанс министрӗ Михаил Ноздряков тата вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та пулчӗҫ. Вӗсем асӑннӑ сӗнӳсем вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Уйрӑммӑн илсен шкул медицини проекта пур ҫӗрте те пурнӑҫа кӗртмеллине каларӗҫ. Вӗрентӳ ҫурчӗсенче сывлӑх сыхлавӗн ыйтӑвӗсене ытларах тимлӗх уйӑрасси, Паянхи пӗтӗмӗшле лару-тӑрупа та ҫыхӑннӑ паллах. Бюджетӑн тӑкак пайӗнче кванториум евӗрлӗ вӗрентӳ лапамӗсене аталантарма, ыркӑмӑллӑх ӗҫне вӑйлатма, ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ виҫине ӳстермелле. Ҫавӑн пекех йышлӑ тата пӗчӗк тупӑшлӑ кил-йышсенчи ачасене шкулта тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтересси, ытти енӗпе пулӑшасси. Кусем те Пӗрлехи Раҫҫей партири депутатсен сӗнӗвӗсем. Ӗҫлӗ ларура пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӗсене Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче сӳтсе явӗҫ. Вӑл ҫитес кӗҫнерникун раштавӑн вуннӑмӗшӗнче пулмалла. Тунтикун Чӑваш Республикин Конституцине йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Тӗп саккуна хатӗрлесси тумхахлӑ пулса пынӑ, ҫапах та Чӑваш Ен Конституцийӗ ҫак тапхӑрти пур ҫӗнӗлӗхе те шута илнӗ. Паллӑ куна халалланӑ ларура та палӑртнӑ ҫакна. Тӗп саккуна хатӗрлесси темиҫе ҫула тӑсӑлса кайнӑ. Тавлашусем чылай пулнӑ. Конституци текстне хатӗрлесе ҫитернӗ пулин те ӑна йышӑнма ниепле те кирлӗ чухлӗ сасӑ пухайман. Ун чухнехи депутатсем, тӗрлӗ шайри влаҫра ӗҫленисем, халӑх хастарӗсем аван астӑваҫҫӗ ҫак пӑтӑрмахӑн сӑлтавӗсене. Пуҫланма ҫӑмӑл пуҫланчӗ, анчах та ӗҫлемешкӗн йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесен ун чухне пирӗн парламентра икӗ вӑй пулнӑ. Хальхи пек фракцисем нумай пулман. Икӗ вӑй. Пӗри вӑл пулнӑ президент енче тӑракан депутатсем, тепри Валентин Сергеевич Шурчанов ертсе пыракан коммунистсемпе ун енчи депутатсен ушкӑнӗ. Ҫӗнӗ Конституци йышӑнас ӗҫри чи пысӑк йывӑрлӑхсем ӗнтӗ вӗсем. Президент влаҫӗ вӑйланса пыни, парламент влаҫӗ вӑйсӑрланни. Ҫавах та 2000-мӗш ҫулта ҫӗнӗ Конституцие йышӑннах. Мӗншӗн тесен кивӗ саккун хӑвӑрт улшӑнса ҫӗнелсе пыракан саманана тивӗҫтерме пултарайман. 20 ҫул каялла Чӑваш Республикин Конституцине ҫирӗплетсе ӑна пурнӑҫлама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫак 20 ҫул хушшинче пулса иртнӗ пулӑмсем, пирӗн пурнӑҫ аталанӑвӗ, паллах, ҫак Конституцине ҫирӗплетсе, ҫак Конституци нормисене килӗшсе пӗрле ӗҫе кӗртсе пынӑ результат. 20 ҫулта Чӑваш Ен Конституцине пурӗ те 13 улшӑну кӑна кӗртнӗ. Саккунсене тишкерекенсем каланӑ тӑрӑх ку вӑл питӗ лайӑх кӑтарту. Эппин, пирӗн Конституци пысӑк шайра шутланать. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫӗршыври хӑш-пӗр регионсем хӑйсен тӗп саккунне пирӗн Конституцие тӗпе хурса ҫырнӑ. Конституци кунӗнче пуху канашлу ирттересси кӑна мар, халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пуласси те йӑлана кӗнӗ. Республика ертӳлӗхӗ ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Лару-тӑрӑва шута илсе тӗлпулусем дистанци мелӗпе пулчӗҫ. Халӑха канӑҫ паман ыйтусен пысӑк пайӗ вырӑнта татса памаллисем. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула вӗсене вӑхӑтра асӑрхаман е курмӑш пулнӑ. Ун пек чухне вара ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Улатӑр районӗнчи Восход поселокра иртнӗ ӗмӗр вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче тунӑ юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнаҫҫӗ ҫынсем. Ытларахӑшӗ ӗҫ ветеранӗсем, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ватӑсем. Икӗ ҫул каяллах ятарлӑ комисси килсе тишкернӗ лару-тӑрӑва. Ҫынсене урӑх ҫӗре куҫарма шантарнӑ. Анчах унтанпа нимӗн те улшӑнман. 2017-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен юхӑннисен шутне кӗртнӗ пулсан ыйтӑва татса пама ҫӑмӑлрах пулатчӗ. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пурпӗрех пулӑшатпӑр, ҫирӗплетрӗ Олег Николаев. Ҫӗршыв шайӗнчи программӑна лекеймен пулсан ыйтӑва хамӑр вӑйпа татма тӑрӑшӑпӑр. Ачасемпе ҫыхӑннӑ ыйту та яланах нумай кунашкал тӗлпулусенче. Сусӑр ача амӑшӗ пенсие тухсан хӗрне пӑхса пурӑннӑшӑн тивӗҫекен укҫана пама пӑрахасран пӑшӑрханать. Республика ертӳҫи, шел пулин те, кунашкал тӗрӗсмарлӑх хальлӗхе пуррине ҫирӗплетет. Ҫав тӗллевпе Патшалӑх Канашне тата Патшалӑх Думине сӗнӳпе тухма шантарать. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратнӑшӑн паракан 150 000 тенкӗ илессипе те йывӑрлӑхсем пур иккен. Кӳкеҫри ҫемье вара пепкисене пӗр ача садне ярасшӑн. Саккун ҫапла тума ирӗк парать, тет Олег Николаев. Эппин, вырӑнти яваплӑ ҫынсен тимлӗрех пулмалла. Республика пӗр ӗмӗр тултарнӑ ятпа кашни яла ҫӗршер пин тенкӗ укҫа панӑччӗ кӑҫал. Ӑна ҫынсем хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма пултарнӑ. Муркаш районӗнче ҫӑл алтма шутланӑ. Анчах кӑлӑхах шыв шӑнкӑртатса юхса тухман. Эппин, патшалӑх укҫине усӑсӑр тӑкакланӑ ку та вырӑнти ертӳлӗхӗн явапсӑрлӑхӗ. Черетлӗ тӗлпулӑва 100 ытла ҫыру килнӗ интернетри тетелсем урлӑ. Тӳрӗ ҫыхӑну вӑхӑтӗнче ыйтусем татах та пулчӗҫ. Вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра министерствӑсенче пӑхса тухӗҫ. Хуравне вара ыйту паракансене ҫитерӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ мухтавлӑ ывӑл-хӗрпе пуян. Вӗсенчен пӗри Даниил Семенович Эльмень. Чӑваш автономи облаҫне йӗркелесе ярас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ общество деятелӗ. Унӑн ырӑ ятне, пархатарлӑ ӗҫне аса илсе Шупашкарта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та асӑну хӑмине кӑҫал уҫни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Даниил Семенович Эльмен тӑван халӑхшӑн, чӑваш ҫӗрӗшӗн кӑвар пек ҫуннӑ. Ҫулӗ вара тумхахлӑ пулнӑ. Вӑл тӑрӑшнин пархатарӗ вара пысӑк пулнӑ. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ автономи облаҫӗн ертӳҫинче чухне те, парти обкомӗн секретарӗнче ӗҫленӗ ҫулсенче те, «Канаш» хаҫат тӗп редакторӗнче тӑрӑшнӑ тапхӑрта та. Эльменӗн шӑпи, паллах, ҫӑмӑл пулман. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине лекет, граждан вӑрҫине хутшӑнать. Ҫав граждан вӑрҫи, тӗнче вӑрҫине хутшӑнни ун кӑмӑлне ҫирӗплетет. Паллах, 20 ҫулсенче Чӑваш автономи облаҫне тӑвасси пирки вӑл ыйту хускатать. Июнӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫне йӗркелесе хураҫҫӗ. Асӑну хӑмине Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ ҫине ҫакрӗҫ. Даниил Эльмен ертсе пынӑ чухне Чӑваш автономи облаҫӗн революци комитечӗ шӑпах унта вырнаҫнӑ пулнӑ. Эльменӗн чӑн хушамачӗ Семенов, Эльмен вара йӑх палли, хушма ят. Унӑн сӑнарне калӑплаканӗ ҫамрӑк скульптор Игорь Голубев. Ӗҫе пуҫӑниччен чылай кӗнеке вулама, тӗпчеме тиврӗ, тет ӑста. Малтан ӗнтӗ тӑмран мӗнрен туса ӗнтӗ хӑйӗн ун ӑсталарӑмӑр. Унтан ҫак бронзӑна куҫартӑмӑр ӗнтӗ. Кайран вара вӑхӑт кӗтрӗмӗр мӗнле хӑҫан лартассине вара вот ҫак паянхи кун Конституци кунӗ тесе паян вара уҫрӑмӑр ӗнтӗ. Эльмен ятне кашни килнӗ хӑна ырӑпа асӑнчӗ, хисеп туса чӗрӗ чечек хучӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Авӑн уйӑхӗнче иртнӗ суйлав пирки нумайӑшӗ манса та кайнӑ пуль ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара ҫак кампани вӗҫленчӗ кӑна-ха. Сӑлтавӗ вара ҫапларах. Кӗркунне эпир республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле вырӑнти депутатсене те суйларӑмӑр. Вӗсем вара хӑйсен йышӗнчен район е хула пуҫлӑхне палӑртрӗҫ. Ун хыҫҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн вырӑнти администраци ертӳҫине ҫирӗплетмелле. Ҫӗнӗ Шупашкар депутачӗсем темиҫе хутчен пуҫтарӑнса та татса параймарӗҫ ҫак ыйтӑва. Раштавӑн иккӗмӗшӗнче вара пӑнчӑ лартрӗҫех. Хула депутачӗсен черетсӗр пухӑвӗнче администраци ертӳҫи кам пулассине палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗне палӑртма конкурс пулнине пӗлтерсен унта сакӑр ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче комисси пайташӗсем ҫичӗ кандидатурӑна суйласа илнӗ. Чи нумай балл пухакансем Федераци Канашӗн пӗрремӗш вице-спикерӗ Николай Федоровӑн канашҫи пулнӑ Павел Семенов тата Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн ҫул-йӗр ӗҫ-хӗлӗн тата транспорт пайӗн пуҫлӑхӗ Денис Скворцов. Депутатсен вара шӑпах ҫак икӗ кандидатурӑран Ҫӗнӗ Шупашкара ертсе пыма пултаракана палӑртмалла пулчӗ. Пӗр шухӑшлӑ пулса депутатсем ҫак яваплӑ тивӗҫе Павел Семенова шанса пачӗҫ. Аса илтеретӗп, вӑл Канаш хулинче ҫуралнӑ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ, унтан Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине суйланнӑ. Каярахпа Раҫҫей ҫутҫанталӑк тата ял хуҫалӑх министрӗсен ҫумӗ пулнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗ хулан сӑн-сӑпатне ҫӗнетесси пирки те пӗлтерчӗ хӑйӗн шухӑшне. Кун пирки эпир халех мар, ӗҫне тума пуҫласан каласа кӑтартӑпӑр-ха. Халӗ вара тӗп хулари ӗҫсем пирки сӑмахӑмӑр. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем юлашки вӑхӑтра чылай илемленчӗ, хӑтлӑланчӗ. Анчах та калӑпӑшлӑ ӗҫсем тата та чылай-ха. Уҫӑлмалли вырӑнсем, спорт лапамӗсем, канмалли лаптӑксем хушӑнни Шупашкарти кӳлемӗше тата та илӗртӳллӗрех тума май парӗ. Архитекторсемпе искусство ҫыннисем, хулара пурӑнакансем пулас проектсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулура Маргарита Мельникова корреспондент та пулчӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫсем 2021 ҫулта пуҫланӗҫ. Проектсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле 770 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе вара чи ӑнӑҫлӑ проектсене суйлас ӗҫ пырать. 18 ушкӑн кӳлемӗше ҫӗнетме, илемлетме сӗнекен ӗҫсем калӑпланӑ. Кашни проект хӑйне евӗрлӗ, палӑртаҫҫӗ пухӑва пуҫтарӑннисем. Паянхи кун ҫак площадкӑра эпир пирӗн хула тата татах та хитрелеме пултартӑр тесе яваплӑ проектсене сӳтсе явапӑр. Ҫак хула пайӗ ӗнтӗ пӗтӗм ҫынсем валли интересленме пулӑшакан вырӑн. Кунта нумай уҫӑлса ҫӳремелли тата канмалли вырӑн. Тӗслӗхрен, Мускав хулинчи архитекторсем сӗнекен проектра специалистсем паянхи пурнӑҫпа пӗр тан утма хистеҫҫӗ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку вырӑнта ҫитменлӗхсем чылай. Сӑмахран, йывӑҫсемпе тӗмсем сахалли, ҫул урлӑ каҫма май ҫукки, хӗсӗк тротуарсем. Кунта ҫынсем валли ҫуран ҫӳремелли лаптӑксем ытларах тӑвасшӑн. Хушма кану лапамӗсем йӗркелесен те вырӑнлӑ пулӗ. Ҫулпа юнашар велоҫул пӑхса хӑварнӑ. Успени чиркӗвӗ тавра сукмаксем хывмалла. Кӳлемӗш хӗррипе вырнаҫнӑ ытти пӗлтерӗшлӗ ҫуртсем пирки те манмалла мар. Ҫутӑ хатӗрӗсем пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫителӗксӗр пулнине час-часах палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтӑва та ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Каҫхи хула вара тата та ҫутӑрах, илемлӗрех, асамлӑрах пулӗ, палӑртаҫҫӗ калаҫӑва хутшӑнакансем. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан ҫемьене ача укҫи параҫҫӗ. Раштав уйӑхӗнчен 9883 тенкипе танлашать вӑл. Ҫӑмӑллӑх укҫине ача 3 ҫул тултариччен уйӑхсерен парса тӑмалла. Иртнӗ уйӑхсенче ку енӗпе хӑш-пӗр кӑлтӑксем пулнӑ. Вӗсене Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Ҫак тӳлевӗн пысӑк пайӗ ҫӗршыв хыснинчен килет. Республика валли кӑҫал ҫак тӗллевпе 687 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Чӳк уйӑхӗнче ҫемьесене 72 миллион тенкӗ куҫарса патӑмӑр. Ку тӳлев кам маларах килсе тӑнӑ, ҫав ҫемьесене тивӗҫтерме ҫитрӗ. Чӳк уйӑхӗнче ҫӗнӗрен тӑратнӑ заявленисене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӗсене раштав уйӑхӗнче тӳлетпӗр. Тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Кӑҫал авӑн юпа уйӑхӗнче федераци бюджетӗнчен укҫа вӑхӑтра килмен пирки ҫемьесене тӳлевсем уйӑх вӗҫӗнче ҫеҫ куҫарса пама май килтертӗмӗр. Ҫапла пулсан та ку тӳлевсем вӑхӑтра иртрӗҫ. Пирӗнтен мӗн килнӗ таран ҫемьесене виҫҫӗмӗш тата малалли ачасене кашни уйӑхра паракан тӳлевпе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Республикин ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, малалла ку чӑрмав пулмалла мар. Ҫемьесем хӑнӑхнӑ йӗркепех ҫак пулӑшӑва илсе тӑрӗҫ. Шкулсенче ачасен апатланӑвне туллин тата кӑлтӑксӑр йӗркелес тӗллевпе ятарлӑ семинарсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи поварсемпе шкул ертӳҫисем Шупашкарти ӗҫтешӗсемпе канашлама, вӗсен тӗслӗхӗпе паллашма тата хӑйсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑнӑвӗпе ку вӗренӳ ҫулӗнчен кӗҫӗн класра вӗренекенсене шкулта тӳлевсӗр апатлантармалла. Республикӑра ҫак хушӑва пур шкулта та пурнӑҫланӑ. Апла пулин те ҫитменлӗхсемсӗр мар. Вӗсене кӗске хушӑра пӗтерес тесе пӗлӳ ҫурчӗсен ертӳҫисемпе поварсем валли Шупашкарти шкулсенче семинарсем ирттернӗччӗ. Халӗ пӗр уйӑх иртнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 45-мӗш шкул ӗҫченӗсем Хӗрлӗ Чутай районне ҫитрӗҫ. Вӗсен тӗллевӗ – хӑйсен патӗнче иртнӗ семинарти пӗлӳпе ӗҫре мӗнле усӑ курнине хак парасси. Эпир кунта паян тӗрӗслеме мар килнӗ, эпир кунта паян килнӗ канашсем пама. Ҫавӑнпа та шанатпӑр, паянхи канашсем чӑнах та усӑллӑ пуласса. Вӗри апатне пахалӑхпа хатӗрленине енчен илсессӗн ашшӗ-амӑшӗсен енчен пӗр ҫивӗч ыйту та нихӑҫан та тӑман. Ҫавӑнпа та ачасем кӑмӑллӑ, ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ. Енчен те эпир хамӑр ӗҫе лайӑх тытса, йӗркеллӗ тытса пыратпӑр пулсассӑн та, анчах та ҫитменлӗхӗсем пур. Ҫак ҫитменлӗхсене пире паян кӑтартса пачӗҫ. Ҫывӑх ҫитес вӑхӑтра, ҫывӑх вӑхӑтрах эпир ӑна татса паратпӑр. Чӑнах та ӗнтӗ пире пулӑшу кирлӗ пулчӗ ӗнтӗ документсене йӗркелессипе. Апат енӗпе илсен, чӑнах та ӗнтӗ пахалӑх енчен эпир лайӑх тесе калатпӑр. Чӑн та, апат пахалӑхӗ ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне тивӗҫтерет. Комиссин те ыйтусем пулмарӗҫ. Чӗртавара вӑхӑтра кӳрсе килеҫҫӗ, вӗсене хӑҫанччен тата ӑҫта упрамаллине шута илеҫҫӗ. Ку енӗпе опытлӑ поварсем ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Ачасем калаҫнӑ тӑрӑх, апат пахалӑхӗ вӗсене пурне те тивӗҫтерет. Кӑмӑлпах столовӑя васкаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пахалӑхлӑ апат вӑл вӗренӳ ҫине те ӳсӗм парать. Ачасем хырӑмӗсем тутӑ пулсассӑн вӗренӗвӗ те лайӑх пулать. Республикӑра халиччен те мӗнпур ачана вӗри апат ҫитерме тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа столовӑйсене вӑхӑтра ҫӗнетнӗ. Ҫакӑ та тӳлевсӗр апатланӑва кӑлтӑксӑр йӗркелеме пулӑшнӑ. Атнарти шкулти апат пӗҫермелли тытӑма 5 ҫул каялла улӑштарнӑ. Кӑмакасем ӗҫлеҫҫӗ. Тирӗк-чашӑк ытти оборудовани ҫителӗклӗ тет шкул ертӳҫи. Пирӗн кӑҫал питӗ пысӑк юсав ӗҫӗсем пулчӗҫ. Пӗтӗмпе эпир шкулта шалти ӗҫсене туса ирттертӗмӗр. Пӗтӗмӗшле пирӗн 38 миллионлӑх ӗҫ пулчӗ кунта. Иккӗмӗш этапӗнче килес ҫултан эпир ҫак столовӑйне пӗтӗмпе тӗпрен ремонт тӑвасшӑн. Ятарлӑ ушкӑн районти ытти шкула та ҫитӗ. Хутсене йӗркелеме малашне ҫӑмӑлрах пултӑр тесе вӗсен тӗрӗс тӗслӗхӗсен пуххине хатӗрленӗ. Ҫакӑ тата хӑнасен сӗнӗвӗсем апатланӑва малашне пӗр кӑлтӑксӑр йӗркелеме пулӑшасса шанаҫҫӗ чутайсем. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Виктор Степанов. Пуласлӑх ҫитӗнекен ӑру аллинче. Ҫакна Чӑваш Енри шкул ачисемпе ҫамрӑксем те ӑша хывса пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗреннӗ тапхӑртах тӗрлӗ тытӑмра пулӑшу кӳрекен проектсем ҫырса патшалӑх гранчӗсене те тивӗҫеҫҫӗ. Ҫакнашкал хастарсен шухӑш-ӗмӗтне, вӗсен ӗҫӗнчи йывӑрлӑхсене Вӗрентӳ министерствинче иртнӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Унтан Юлия Адюкова корреспондент хыпарлать. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннӑ хастарсем чи малтанах хӑйсен тӗллевӗсене мӗнлерех аталантарнипе паллаштарчӗҫ. Каласа кӑтартмалли вара чылай. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти волонтерсен центрӗн ертӳҫи Анастасия Тарасова кӗмӗл волонтерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ проект хута янӑ. Унӑн пуҫарӑвӗ авӑн уйӑхӗнчех ӑнӑҫлӑ аталанать. Ӑна халӗ республикӑри ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви те тимлет. Шухӑшланине хут ҫине куҫарасси йывӑр мар пулсан, проекта пурнӑҫа кӗртесси вара чи яваплӑ тапхӑрсенчен пӗри. Ҫак вӑхӑтра тӗрлӗ пӑтӑрмахпа чӑрмав, кӗтмен йывӑрлӑх сиксе тухма пултарать. «Брио» мультипликаци студийӗн ертӳҫи Павел Иванов лару-тӑру хистенипе вӗренекенсене онлайн мелпе вӗренме куҫарнине пӗлтерет. Интернет уҫлӑхӗнче ӗҫлеме май пурри ӑна тӗрлӗ районти ачасене те хӑйӗн проектне явӑҫтарма пулӑшӗ. Анчах умра пӗр йывӑрлӑх – педагогсем ҫитменни, пӗлтерет вӑл. Ҫамрӑксемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫавра сӗтел тавра Раҫҫей шайӗнчи «Пысӑк тӑхтав» конкурс ҫӗнтерӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем те хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене хускатрӗҫ. Проект ертӳҫисем палӑртнине пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшасса шаннине каларӗҫ. Уйрӑмах ҫӗре тара илессипе тата укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса панӑ чухне йывӑрлӑхсем нумай, пӗлтерчӗҫ ҫамрӑксем. Пурнӑҫӑн тӗрлӗ тытӑмне ырлӑх кӳрекен пуҫаруллӑ проектсене эпир яланах хавхалантарма майсем тупатпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева калаҫӑва пӗтӗмлетсе. Чӑваш Енре эрнекун агросуйлав волонтерсен ҫӗнӗ пӗрлешӗвӗ йӗркеленчӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче ӗҫлекен хастарсемпе тата вӗсен тӗллевӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫут ҫанталӑка упрасси, экологи шайне ӳстересси, чӗр чунсене пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса парасси – шӑпах ҫак тӗллевсене тӗпе хурса йӗркеленнӗ ҫӗнӗ пӗрлешӳ. Волонтерский альянс «Агровыбор» ятпа патӑмӑр ӗнтӗ. Эпир те пурте ҫак профессине суйланӑ. И халь ҫак енӗпе ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек ят пама килӗшрӗҫ. Ку волонтерский организацинчен пирӗн работник, пирӗн министерствӑра ӗҫлекен пӗтӗм ӗҫлекенсем кӗме шутларӗҫ. Унсӑр пуҫне пирӗн подведомственный предприятисем пур Минсельхозӑн. Вӗсен ертӳҫисем тата вӗсен ӗҫченӗсем кӗме ирӗк пачӗҫ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ял хуҫалӑх аграрный университет пирӗн студенчӗсем. Районсенче вырнаҫнӑ агроклассенче вӗренекенсем те ҫак йыша кӗме пултараҫҫӗ. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен пӗрлешӗвӗпе ҫитес вӑхӑтра килӗшӳ ҫырӑпӑр, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Ырӑ ӗҫсене тума ҫӗнӗ пӗрлешӳ паянах пуҫларӗ. Эпӗ паян юн панӑ ӗҫе хутшӑнтӑм. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта манӑн юн та усӑллӑ пуласса шанатӑп. Паян йӗркеленӗ «Агровыбор» пӗрлешӳ чи малтанах агропромышленноҫ тытӑмӗн ветеранӗсене пулӑшса пырӗ. 20-е яхӑн ҫын юн пачӗ. Вӗсен йышӗнче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та пулчӗ. Кунта пире пӗрремӗш хут чӗнсе, кунта студентсем, ӗҫлекенсем паян юн пачӗҫ. Вӗсем пирӗншӗн питӗ хаклӑ, мӗншӗн тесессӗн паянхи кун тӗнчере япӑх вирус ҫӳрет. Ҫынсем ӗнтӗ сахалтарах юн параҫҫӗ. Пӗрисем юн параҫҫӗ пулсан, теприсем йытӑсене пурӑнма тивӗҫлӗ условисем туса параҫҫӗ. Студентсен тепӗр ушкӑнӗ Шупашкарти килсӗр йытӑсене йышӑнакан пункта улӑм илсе килсе пачӗ, чӗр чунсене ветеринари пулӑшӑвӗ кӳчӗҫ. Эпир кашни эрнекун кунта килетпӗр, йытӑпа уҫӑлса ҫӳретпӗр кунта, вылятпӑр, апат паратпӑр. Ҫӗнӗ пӗрлешӗве Надежда Сергеева ертсе пырӗ. Вӑл аграри университетӗнче ӗҫлет. Агропромышленность комплексӗн ӗҫченӗсем пысӑк пӗрлешӗве пухӑнни халиччен пулман. Ку уйрӑмлӑх волонтерсен тытӑмне ҫӗнӗ юхӑм кӗртессе шанаҫҫӗ пӗрлешӗве йӗркелекенсем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Чӑваш кӗнеке издательстви 100 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑма редакторсемпе художниксем, корректорсемпе дизайнерсем тата хастар авторсем пӗр йышпа пуҫтарӑнса кӗтсе илчӗҫ. Паллах, коронавирус чирӗ сарӑлас хӑрушлӑх пулман пулсан зал лӑк тулли пулатчӗ. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫын кӗнеке издательстви кӑларнӑ кӗнекене ала тытса курнӑ паллах. 100 ҫулта кунта 131 миллион тиражпа 16 пин кӗнеке кун ҫути кӑтартнӑ. Кунта паян илемлӗ литературӑран пуҫласа вӗрентӳ кӗнекисемпе сувенир продукци таранах кӑлараҫҫӗ. Вӗсенчен 40-ӗшӗ тӗрлӗ конкурсра мала тухнӑ, ҫӗршыв шайӗнче кӑна та мар. Шкулсене вӗрентӳ пособийӗсемпе тивӗҫтересси, аякри чӑвашсем патне тӑван чӗлхепе кӑларнӑ кӗнекесем ҫитерессине те тата библиотекӑн фончӗсене пуянлатассине те издательство хӑй ҫине илет. Олег Николаев паянхи ӗҫченсене тата ветерансене саламланӑ май авторсен умӗнче ҫӗнӗ тӗллев тӑнине палӑртрӗ. Чӑваш чӗлхине ҫӗнӗлле вӗренме пуҫламалла эппин, интереслӗ, паянхи ҫамрӑксене илӗртекен кӗнекесем нумайрах кӑлармалла. Республикӑра е районта мӗн пулнине пӗлмелли мелсем хальхи пурнӑҫра чылай. Телекурав, радиохыпарлав, хаҫат-журнал та тӗп мелсенчен пӗри. Интернет кӗске хыпар панипех ҫырлахать пулсан, хаҫатра тишкерӳ те, халӑх шухӑшӗ те, республика ертӳлӗхӗн хуравӗ те пур. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пичет кӑларӑмӗсене халӑх патне ҫитерес ыйтӑва хускатрӗҫ. Чӑн малтан сӑмах ҫырӑнтару пирки пырать. Республика шайӗнчи район хаҫачӗсем, паллах, кашни вулавӑшрах пулмалла. Вӗсене шкулсене, культура, социаллӑ учрежденисене те ҫитермелле, палӑртрӗ Олег Николаев. Редакцисем вулакана пулӑшас тесе хӑйсем те тӗрлӗ майсем шыраҫҫӗ. Акӑ, калӑпӑр, раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вунвиҫҫӗмӗшӗччен ятарласа ҫырӑнтару вунӑкунлӑхӗ пырать. Ҫак тапхӑрта хаҫат-журнала йӳнӗрехпе ҫырӑнса илме май пур. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунне пуҫласа паллӑ турӑмӑр. Ҫак уява халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхне упраса аталантарма тӗрӗ шкулне те йӗркелеме палӑртнӑ. Ӗҫ-пуҫа пуҫарса ярас умӗн тӗнчери тӗрӗ ӑсталӑх шкулӗсен ӗҫне-хӗлне тишкерес тесе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата культура министрӗ Светлана Каликова Аслӑ Британири тӗрӗ шкулӗн ертӳҫипе видеокӗпер мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова чӑн малтанах тӗрӗ шкулӗн ертӳҫине Сьюзен Кей Вильямса чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхӗпе, унӑн пуянлӑхӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш тӗррин музейӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, республикӑра тин ҫеҫ ҫирӗплетнӗ уявӑн пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах пуҫарчӗ. Аслӑ Британири тӗрӗ шкулӗн ертӳҫи чӑваш тӗррин шкулне пуҫарса ярас тӗлӗшпе чылай усӑллӑ сӗнӳ пачӗ. Тӗслӗхрен, вӗсен шкулӗнче кирек епле ӳсӗмри ҫын та тӗрӗ ӑсталӑхӗпе паллашма пултарать. Тӗрлесе курман ҫынсенчен пуҫласа ӑста маҫтӑр таранах. Кунта тӗрӗ вӗрентекенсене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ ҫул таран пӗлӳ пухаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӗрӗсене ҫӗнӗлле усӑ курасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулмалла, палӑртрӗ аякри хӑна. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксене ҫак ӗҫпе кӑсӑклантарма тӑрӑшмалла. Тӗслӗхрен, Аслӑ Британи студенчӗсем авалхи тӗрӗсене паянхи пурнӑҫра анлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш тӗрри музейӗ ҫумӗнче эпир наци тӗрри шкулне уҫма хатӗрленетпӗр. Паянхи калаҫу питӗ кирлӗ пулчӗ пирӗншӗн, мӗншӗн тесен вӑл шкул тахҫанах ӗҫлет. Вӗсен структура вӑл вӑл шкулӑн. Вӗсем пӗлеҫҫӗ мӗнле ҫынсемпе ӗҫлемелле, мӗнле ҫамрӑксене вӑл ӗҫе явӑҫтармаллине. Малалла вӗсемпе калаҫса та, хамӑрӑн мастерсемпе, паллах, калаҫса эпир ҫав шкула йӗркелеме шутланӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк логотипӗн конкурсне тепӗр эрне ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Унта Шупашкарти ӳнер училищин вӗренекенӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хатӗр ӗҫсен пӗр пайне ярса панӑ ӗнтӗ, ыттисемпе вара ӗҫлеҫҫӗ-ха. Ҫамрӑксен ӗҫӗсемпе Надежда Яковлева паллашрӗ. Екатерина Исаева хӑй логотипӗнче саспаллисене мала кӑларнӑ. Сӑмах ҫаврӑнӑшӗ вӑрӑм, вулантӑр тесен саспаллисем ансат пулмалла тет вӑл. Анчах вӗсем пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе кайни те ахальтен мар, хупӑрласа илеҫҫӗ, хӳтӗлеҫҫӗ, ӑнлантарать Катя. Студентсенчен ытларахӑшӗ пытармасть, хальччен Хусан тата Сӑр хӳтӗлев чиккисем пирки нумаях пӗлмен. Анчах юлашки вӑхӑтра истори, литература урокӗсенче вӗрентекенсем чылай каласа панӑ, хӑйсем те сахал мар вуланӑ. Катьӑна логотипа тума Сӑр чикки иртнӗ вырӑнта пулса курни пулӑшнӑ. Софья Семеновӑна вара ачасемпе хӗрарӑмсем сивӗ хӗл пулнине пӑхмасӑр кӗске хушӑра чикӗсене ҫӗклени тӗлӗнтернӗ. Шӑпах ҫакӑн пек ху курман пулӑма чун витӗр кӑларсан ҫеҫ паха ӗҫ тума пулать теҫҫӗ ӳнер училищинче. Логотипӗ ку, картина-и, скульптура-и пӗлтерӗшлӗ мар. Кашнинчех шухӑш малта пулмалла. Малтанах ҫамрӑксем ӑна хут ҫинче сӑнарлаҫҫӗ, унтан компьютер ҫине куҫараҫҫӗ. Вӗрентекенсенчен нимле чару та ҫук. Студентсемшӗн пӗрремӗш конкурс мар ку. Вӗсем вӗренме пуҫласанах Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи тупӑшусене хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть училищӗре вӗренекенсем хушшинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ плакатсен конкурсне ирттернӗ. Нумайӑшӗ хӑйӗн аслашшӗ-асламӑшӗсенчен, кукашшӗ-кукамӑшӗсенчен, ашшӗ-амӑшӗсенчен ыйтса пӗлнӗ. Пирӗн кунта преподаватель те, преподавателӗн амӑшӗ, Толстов Николай Федоровичӑн амӑшӗ ҫав чикке тума пулӑшнӑ. Пирӗн директорӑн та кукамӑшӗ пулать ӗнтӗ, ҫавӑнтах ӗҫленӗ. Вот ҫав япаласене курсассӑн вӑл аякра мар иккен, пирӗн ҫумрах пулакан пулӑмсене курсассӑн ачасем чӑнах та хӑйсен пӗтӗм чун-чӗрипе ҫакна кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ хайлавсем вара студентсен диплом ӗҫӗсен хушшинче ҫулленех тӗл пулаҫҫӗ. Вӑл шутра костюмсенчен пуҫласа картинӑсем таранах. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Александр Федоров ӳнерҫӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта киҫтӗк ӑстин ҫитмӗле яхӑн ӗҫне хаклама пулать. Курава автор 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Унӑн пултарулӑхне вара манӑн ӗҫтешсем икӗ пиллӗкпе хакларӗҫ. Александр Федоров – паллӑ чӑваш ӳнерҫин Ревель Федоровӑн ывӑлӗ. Ача чухнех пӗчӗк Сашӑна шӑпах ашшӗ киҫтӗк тытма вӗрентнӗ. Халӗ вӑл хӑй Чӑваш Енри паллӑ ӑста. Куравра тӗрлӗ ӗҫсене хаклама пулать. Кунта натюрморт, пейзаж, чечек ҫыххи, тӗрлӗ кӳлепесем. Ҫак жанрсемпе ӗҫлеме уйрӑмах юрататӑп, пӗлтерет ӳнерҫӗ. Чечек ҫыххисене ӳкернӗ чухне эпӗ хама питӗ ирӗклӗ туятӑп, палӑртать киҫтӗк ӑсти. Мӗне курать-ха ӳнерҫӗ? Ман шутпа, ӳнерҫӗ йӗри-таврари илемлӗхе кӑна мар, чӑваш тӗнчи илемлӗхне кӑна мар. Вӑл ман шутпа философиллӗ ят. Мӗншӗн тесен вӑл Хальхи йывӑр саманара ковид чирӗнче, коронавирус чирӗ вӑхӑтӗнче пынӑ вӑхӑтра, ҫынсем пӗр-пӗринчен ютшӑнса пынӑ вӑхӑтра вӑл калать, курар-ха тет, мӗнле илемлӗ пирӗн ҫутҫанталӑк, мӗнле илемлӗ эпир ҫынсем. Хальхи курав Александр Федоровӑн кӑҫал виҫҫӗмӗш. Вӑл раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗчченех ӗҫлет. Иртсе пыракан ҫулталӑк ырӑ пулӑмсемпе те пуян. Кӑҫал ҫавра ҫул паллӑ тӑвакансен йышӗнче Раҫҫей тата Чӑваш Ен халӑх артистки Нина Яковлева. Лара-тӑма пӗлми шухӑ ачапча, ҫитӗнсе ҫитнӗ хӗрупраҫ, аристократ йӑхӗнчи хӗрарӑм, тӑван ывӑл-хӗрӗшӗн чунне пама хатӗр амӑшӗ, йывӑр пурнӑҫӑн тути-масине туллиех астивнӗ кинеми. Халӑха хырӑм тытса култарма пултаракан путишле карчӑк-кӗрчӗк те. Нина Михайловна Яковлеван сӑнарӗсем кашни хӑйне евӗрлӗ. Пӗр-пӗр хӗсӗк амплуа текенни ҫук унӑн. Халӑх юратакан артистка куракана кашни сӑнарпах тыткӑнлать те, тӗлӗнтерет те. Пурнӑҫа юратса пӗтӗм енлӗ туйни тата пурнӑҫӑн кашни самантне пӗтӗмӗшле чун-чӗререн юратса пурӑнма ирттерме пултарни сире пулӑшса пынӑ пек туйӑнать ҫак сӑнарсене калӑплама. Енчен те эпир пурте хамӑр ӗҫе ҫавӑн пек тусассӑн, кашни самантра хамӑр вӑя пӗтӗмӗшле парса мӗн тума пултарнине туса пырсассӑн, ман шутпа, пурнӑҫ та хӑвӑртрах ылмашӑнса пырӗ. Юбилей каҫӗнче ҫыннӑн кун-ҫулне йӗрлесе тухасси йӑлара. Нина Яковлева Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мускавра Луначарский ячӗллӗ театр институтӗнче ГИТИСра вӗреннӗ. Вара 60 ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче. Ӗмӗрӗпех мӑшӑрӗпе пӗрле тӑрӑшать вӑл кунта. СССР халӑх артисчӗ, театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев манӑн пуҫлӑх пулни пачах та чӑрмантармасть, тет Нина Михайловна. Мана килте хуҫа пулни те ҫителӗклӗ, тет вӑл шахвӑртса. Чӑннипе вара унта та, кунта та кам аслӑрах е ӑслӑрах пулни мар, пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса тата юратса пурӑнни ӗҫлени пысӑк пӗлтерӗшлӗ-ҫке. Ҫакӑ пулӑшать те ҫитӗнӳсем тума, халӑхпа ырӑ пулма, ҫулсем иртсен те вашаватлӑха упраса хӑварма. Ҫавра ҫулта паракан орден-медаль те, хисеп хучӗсем те вырӑнлӑ паллах. Уяв каҫӗнче пурте Нина Яковлевӑна пуҫ тайса тав турӗҫ, чунтан юратнине каларӗҫ. Тӳре-шара та, ӗҫтешӗсем те, ахаль куракансем те. Ахӑртнех, кунтан хаклӑ парне урӑх ҫук та. Паян эпӗ ӑнлантӑм, эпӗ тӗнчери чи телейлӗ этем. Ача-пӑчан пӗтӗм тӗнчери пысӑк фестивальне Раҫҫейре 2018-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Вӑл кӑҫал уйӑх ҫурӑ пычӗ. Ҫак эрнере тупӑшӑва тӑратнӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Тӳресем чӑвашсене те ҫӳллӗ шайра хакланӑ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн Николай Гоголь повеҫӗ тӑрӑх лартнӑ «Шинель» спектаклӗ «Чи лайӑх музыка спектаклӗ» номинацире ҫӗнтернӗ. Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча фестивальне Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ пӗрре мар хутшӑнать. Иртнӗ ҫулсенче «Ӑс хуйхи», «Морозко» тата ытти спектакльпе тупӑшӑва кӗнӗ. Кӑҫал хаклава «Шинель» спектакле янӑ. Унӑн режиссерӗ – Мускаври Владимир Беляйкин режиссер. Ку спектакле эпир онлайн ярса патӑмӑр ҫак вӑхӑтра, пандеми вӑхӑтӗнче. 365 спектакль ярса панӑ ҫак фестивале. Питӗ нумай. Эпир шутламан та ӗнтӗ, ӗненмен те ҫак фестивальте мӗн илме пултарнине. Вара эпир тӗлӗнсех карӑмӑр, 44 спектакле суйласа илнӗ полуфинала. Унтан вара эпир татах хитререх ӳкерсе ярса патӑмӑр тепре. Вӗсен жюринче пулнӑ ачасем те пӗлетӗр тата критиксем те. Вӗсем икӗ мӗнпе ӗҫленӗ, икӗ енчен ӗҫленӗ. Ачасем те курса ҫак спектакль килӗшнӗ, аслисен те килӗшнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Мускаври кӗпӗрне театрӗнче чысланӑ. Спектакльти тӗп сӑнара Акакий Акакиевича калӑплакан Николай Миронов ҫӗнтерӳ ҫулӗ ҫӑмӑл пулманнине палӑртать. Ҫакӑ пӗтӗм коллектив ҫитӗнӗвӗ пулнине калать каччӑ. Ҫак спектакле кӑларни ачасем валли, халӑх валли пысӑк япала. Мӗншӗн тесен ырӑ сӑмах, ырӑ пулмалла вӑл. Усаллине пӗтермелле, ну усалли пулать вӑл, ҫапла. Анчах та ырӑ туни ҫынсене, вӑл хисепленмелле. Спектакль валли 9 уйӑх хатӗрленсе. Спектакль режиссер мана питӗ хытӑ пулӑшрӗ. Калаҫса, уйрӑммӑн калаҫса, хатӗрленсе, хӑйӗн советсене парса е вӗсене шутласа илсе рольне турӑм. Е питӗ хавасланатӑп ҫавӑн пек режиссерсем килнишӗн, пулнишӗн, пурришӗн. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ӗҫченӗсем ку ҫитӗнӳпе ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Малалла та тӗрлӗ проекта хутшӑнса ӑсталӑхне туптасшӑн. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Александр Тиков. Пурнӑҫ вӑл театр, тенӗччӗ пӗр классик. Пурте, арҫынсем те, хӗрарӑмсем те унта актерсем. Шекспир сӑмахӗсем ҫапларах янӑраҫҫӗ. Сцена ҫинче тӗрлӗрен сӑнар тума пулать. Анчах та чи пӗлтерӗшли вара чӑн пурнӑҫри. Ҫак тӗп сӑнар чунтан чӗререн тата ӑнӑҫлӑ пултӑрччӗ. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.